Neli minute throk throksi bak than-ikpo. To pini dak RCC pen Karbi Amei kedeng along ilitum mei hempho kehai, lapen dak chetongdun ilitum Tiripi asong along ameiphu akehai J.I. Kathar, IAS retired, pen kechenglok dak Tiripi along Songjapo Songjapi, anpar tame dak Bokajan mate Inghan Adong LAC angkang along constituency tin pen nangchetongdun ameiphu chunbang pen kechenglok Songjapo Songjapi, anpar tame dak Nimarli asong along pen Songjapi atum pen dak nangchetongdun rong asar, rong asar kethe keding, niti phurun, nipu phurun, riso nimso aklim aphan, kadokave aphan neli lamjai jethang, nelitum aphan ning aklongsi pen ning kangsam nai kardom pajirlo, kardom. Lasi pini jasemet peta abangke karcho hini tame ning aklong pen lam bang jai nangpo. Lasi kechengsi alam lapu helo, karcho amei kidi pon abangke neli ning ingsampiklo, neli ning kangsam athe abangke lahelo, ilitum karcho pulotangte kopi aphansi pudam, neli kachini ateng ke lake jakong kipidun. Ilitum kachinghondun. Lasi pini arni ilitum det longri khei apharman komatne jail jangchoklo, phatek jangchoklo pusitame oi dak pulo, dak ke kejoi ke kali sungkrung. Athema pirthe ke la arpong la phli kim chen along dak ke jutlo pirthe ke. Pudam jutlo, pudam jutlo, pudam jutlo, joi ke ke. Lasi halason akesung kachechak abangphu atum aphan ilitum aning rungdunlo, archudunlo pulotangte laso amonit abangke aning ke thephong pulo. Laso amonit kamathai ke neli pini neke neke ni jangdetlo pu mo non aphi ke ne ningkan si jangdet sitame ne ning bibi pusi matha pulo. La-an si chesong lang, la-an si klem lang, la-an si dam lang pusi aning do pulo. Lasi kero karchodun abangke akenangsot pu neli kachinidam lo ke. Lasi pini dak nanglitum LAC pen labangso karcho amei kedeng neli piklo, lapen neli ning thelo, lapen neli ahin pen tame arnam ahai ta pidunlo, labang throksi abangphu ilitum kadokave apharman alanglitum phatek alo nangchethapi apot alanglitum aphan chorolo, lapen kevangji arni lang asitame alanglitum along ajakong asose pathenang, kachesong aning angthin asose pathenang, lapen itum akemang tame lake pichun peknang. Lapen ilitum kedam ning ajak dingpiknang. Neli kaike ta puver pulo pirthe along ke akejoi ke thangta longle pu. Non ahut akai ke neli puver pulo chainong ahin akejoi longle. Chonam nangji di. Chonam nangji. Lasi chainong ahi pen akaprek kaprek asong bong dukpiklang, hemprek do lake thepiklang lake. Lasi hala hemprek si akejoi long longji, ilitum det longji ke kacherai komji aphan Sixth Schedule kepangtangji puke helopik lake, ilitum laphan ke anam kitu nangji ke dukpiklang. Lasi halaso anam kituji aphan abangke ilitum aphan nangkarjapi asongja atum ta dolo lapen aphrangsi nangkarjapi ilitum amei pu J.I. Kathar kehai tame dolo. Lasi laso along abangke ilitum kadokave rat det abangke kaike mei meeting along hemprek longle tik sangse, laso kachesong along kehang kataramdunji kachetongdunji abangke arni abangke kadokave ke apor avedet tahai. Athe kadokave ta itum kesung kepho kadokave kaprek kaprek hem kachelang neng arju ta kaprek kaprek do. Lasi hala khei det longri apharman pu neli apor chipidetpo, neli kaike lapensi jangjipo, laso apharman si neli kemahang theklo pu kachematha atum nangbar thotlo, latum apor do-an laphansi chipidetlo. Pulotangte halatum aphan ilitum ke-un-e nai sita ilitum elam pen, lamthu lamdok pen ning kepathe lam pen itum kaike sita ke lapuson abangke itum ruwa chodunbom lote laso kachesong ke aphrang ke dangdunbompo. Lahelo itum akenai ke la-an ke itum pen un pen. Si pini sonson itum dak tame itum chetonglo, pini dak pen itum kiru karcho pen laso asongja atum ke an sute ke lake aning kethedekpo, lake neli ning theklong angjanglo. Lasi non neli kiri alamthe neli kejutsi puji abang lahelo. Itum an Kathar sar si laso alam nangthanlo. Non pen ningkan 70 aphrang laso adet arlo konaso keche kebe aso dak aphai ke bang 100 angbong pen bang thirdet halaso ahut. Non pen ningkan 70 aphrang halaso ahut. Seta aphi abangke nangkachari nangkachelon atum aron kachinine ajoine, Longri longpat ahoi adui cheraikom kelong bang bang aling ta nangdunjam aling ta itum ke ingsamri dodun joi pe bang nangchedo nangpecho nangpejun nangpu chonghon donong jinso dun rong pini arni abang ke ilitum ke lapu-an lo. Bang pharo angbong pen ilitum a-Karbi atum detsi bang phlikep ra phli detlo, pulo tangte achitim ta avedetlo. Inglong aso do-an pen itum chingrumpetsi bang phokep ra phokep lo bang pharo angbong pen. Pulo tangte achitim so si chot an detlo. Ham itum inglong aso chingrumpetsi. Lasi laso ateng jongsi langphrong chechak phrong ilitum pini penap kecholongji aphan ansi chematha chot pulo tangte neli pudakji non ningkan thomkep aphi ke ilitum ke bang pharo angbong pen ke bang thomkep ta doji ma ave ma neli pu ke. Ante halaso arni nangliroklo pulo tangte, elonso matha parsikjit sinang, bang pharo angbong pen ilitum bang thomkep detlo pulo tangte por nampo ilitum jonghe le chesong seta, ivi iphik pen le chesong ta chehang charbu seta ilitum ke un-elo halaso arni ke. Athe itum kedo den ke democratic adet. Democratic adet ke bang aphai si kalakha. Bang pharo dolo. Amat bangkep, bangkep atum bang pulo. Vo-ak ke aki. Amat bangkep pen akaprek atum an ke vo-ak kelok, kotang dak kelok lo ke. Un-elo la, lam lam un-elo lo ke. Dak ke aphai si kalakha. Jo pini Karbi Anglong ta. Hemprek BJP asong ke Hemprek hangnilo, bujok achinilo. Prime Minister nangsuntung ta Hemprek alam ke ephi ta ningjelo, lake klardaklo. Seta ongdung atum ke BJP si Hemprek kehang asong, BJP si khei keraikom asong pu chekroidundetlo, chekroidundetlo, ingni bang charidetlo. Lasi aphai si kalakha. Lasi mo arnisi ilitum ta bang pharo angbong pen bang thomkep detlo pulo tangte ilitum bang thomkep atum ke elam ke jonghe akejume ningje, jonghe akechokle ningje ta lake ale avelo halaso arni ke. Lasi halaso arni nangle athak neli pulo si. Penapdik kali pini. Pini penap laso kachesong itum kapisunji aphan abang kadokave ta barbek nangji itum. Halaso arni chonghong kok nangnelo. Tong ke itum along jakong dolang. La jakong dolang pu ahut itum ke klem nangkokpo. Kali tangte mo arni itum ke un-elo lagi. Jakong kejoilo halaso arni abang ke. Athema abe kedang si dui ke. Arangso atum jonghe le ot pichi pela ke amle adi busen lam ke. Abe kedang ot et laso arni ke. Lasi non itum la abe itum ke ot longlang apor ahut le kachesong abang itum pirkring na. Lasi neli puji pu. Lasi non kevangji arni an abang ke kadokave ta itum thirthip pele donang, ining ding nang, chunbeng laso kachesong, lasi komatne parlin parlo la nangthan pen itum abang ke ardi ar-e su itum thap nang nang, itum thirlong le donang, lapen itum kachesong ke chunbeng ding. Lasi la-ansi neli lam thanpo, kadokave ta nangkarjudun thekpo, neli ahin pen chorolo, si neli lam thekpo an pen kardom.